Alelouya. Alor, se matin, nou pe koz sir, nou pou fer enn letid lor le Saint-Esprit. Amen. E mo krwar ki nou pou pas enn bon moman. Alor, mo pe lir se matin dan Jean le chapitre 16, le verset 7. Jean le chapitre 16. Fermi ena sans sa instrimantal la pou mwa. Ena enn instrimantal, mama Joanna ti mete dan lasemenn. Silvouple. Jean, le chapitre 16, le verset 7, ok? Alor, zordi, mo pou explik enn zafer bien inportan, kifer to bizin le Saint-Esprit. Amen. Eski to konpran mwa? Yes. Ekout mwa. Mo pou dir enn zafer, pres sir le Saint-Esprit, se enn mesaz bien neglize. Pres sir le Saint-Esprit, se enn mesaz bien neglize. Akoz sa, ou trouve boukou dimoun pe fer fas a enn bann problem, enn bann sirkonstans kot la, zot pa pe kapav reisi dan zot lavi kretien. Les 12 disip, swiv mwa isi. Les 12 disip, zot ti ena Zezi dan so lekor fizik avek zot. Yes. Come on, Pastor. Come on. Les 12 disip ti ena Zezi dan lekor avek zot. Paster, eski zot ti bizin le Saint-Esprit? Wi, zot ti bizin Lespri de Die, kan ti bizin sas bann demon e tou. Me ekout mwa bien, zot ti bizin Zezi avek zot. Pou koumans lakretiente, laspiritialite. Ou pe konpran sa? Mintnan, nou, nou pena Zezi dan nou lekor fizik. Nou pena Zezi dan so lekor fizik avek nou. Zot dakor avek mwa? Vre manti? Alor, kan to pena Zezi dan so lekor fizik avek twa, kouma enn om, par exanp, kouma mama Joanna la, li dan so lekor fizik ansam avek mwa, nou viv ansam, se la ki to bizin aprann dekouver ki le Saint-Esprit, li avek twa. Amen. Eski zot pe konpran sa? Kifer to pa reisi dan lavi kretien? Ekout mwa bien. Mo pa dir ki to bizin pa fokaliz lor Zezi. Nou pena swa. Zezi se laport, lavi. Se par li ki nou gagn lavi eternel. Me ekout mwa bien, kan to pena konsians ki to bizin le Saint-Esprit, nanye to pa pou kapav fer. Mo kapav explik zot Labib. Ekout mwa, Zezi Kris dir koumsa, li enn lavantaz, get ki li dir isi, non? Cependant, je vous dis la vérité, il vous est avantageux que je m'en aille. Zot trouv sa isi? Hein? Li enn lavantaz, dir li enn lavantaz ki Zezi kit later. Dir ankor, li enn lavantaz pou mo lavi. Parski Zezi kit later, me so Lespri ek mwa. Zot inn konpran sa la? Hein? Alor, bann disip ti ena Zezi Kris ek zot. Alor, kan zot ti pe fer erer, Zezi Kris ti reprimann zot. Kan zot pa ti kone kouma pou fer lesoz, Zezi Kris ti dan enn bark e tou, zot ti dan bann sirkonstans difisil, Zezi Kris ti dan so lekor. Hein? Zezi Kris pa ti sinpleman Die, me li ti osi enn om dan lekor, lame, lipie, parey kouma ou. Zot pe konpran mwa zordi la? Hein? Me mintnan, Zezi Kris inn resisite, li pe asize a la drwat de Die le Per, li pe prepar enn plas pou nou. Li osi enn interseser pou nou. Zot dakor ek sa? Hein? Me ekout mwa bien, mintnan kouma to pou viv? Bann disip ti kone kouma pou viv avek Zezi. Bann inn aprann avek li. Mintnan nou, kouma nou pou kone, kouma nou pou bizin aprann viv? Se kan to viv selon so Lespri. Amen. Eski ou pe konpran mwa la? Zordi, mo pou dir ou fran, li tris, me mem dan boukou doktrinn, nepli koz le Saint-Esprit. Dimoun dir mwa, paster, nou pa kone ki savedir Saint-Esprit. Boukou dir, paster, mo pa kone ki savedir Saint-Esprit. Mo konn Zezi, mo kone li fer mirak, mo kone li fer gerizon, mo kone li fer delivrans, mo kone li resisit bann mor, mo konn sa, mo dir li kisannla le Saint-Esprit ete. Li pa kone. E pourtan, Zezi Kris inn dir, li enn lavantaz ki mo ale, afin ki Lesintespri vini. Kifer to santi twa tris, to santi twa angwase, to santi twa mal dan to lapo? Ekout mwa bien, parski to pena Lekonsolater avek twa. Come on, Pastor, come on. Ou pe konpran sa la? Konsolater pa la. To pe priye Zezi twa, mo redir twa, to pe priye Zezi twa. Me ekout mwa bien, Lekonsolater pa la. Kisannla Lesintespri, paster? Lesintespri, se Zezi limem. Amen. Avek nou mintnan. Bann disip ti ena Zezi Kris dan lekor. Ou pe konpran mwa la? Bann disip ti ena Zezi dan lekor, dan so lekor. Zezi Kris ti ena lame, lipie, ti manze, ti al dan maryaz, ti tou. Me nou, mintnan, nou pena Zezi dan lekor ek nou. Me ki nou ena? Nou ena so Lespri. Eski zot pe konpran mwa isi la? Nou ena so Sintespri avek nou. Akoz sa, Zezi Kris dir, enn lavantaz. Dir ansam avek mwa, lavantaz. Pa dezavantaz. Li enn lavantaz. Zezi Kris limem, li rekonet sa. Li dir, zot kone, mo pa pou kapav al Lil Moris, mwa. Mo pa pou kapav al Lil Rodrig, mo pa pou kapav al La Réunion. Kouma mo pou fer sa? Mo ena zis 3 an pou viv la. Mo pou mor, mo pou resisite la. Kouma mo pou fer pou mo al dan sa bann lezot pei la? Li dir, enn lavantaz ki mo ale. Ay, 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 ay. Eski zot pe konpran sa la? Afin ki so Lespri vinn dan Moris. Afin ki so Lespri vinn dan Rodrig. Afin ki so Lespri, zot pe konpran seki mo pe koze isi la? Alor, enn kretien ki pa ranpli di Sintespri, li pena Zezi. Ayo. Zezi dir, enn lavantaz ki mo ale. Ou'nn pran batem? Wi, paster, mo'nn pran batem. Eski to ranpli di Sintespri? Non, paster. Zame to pou kapav vinn enn lavi de viktwar. Zame. Mo toultan donn sa, pran enn dizef. Non? Pran enn dizef. Enn dizef fer an trwa parti, me li form enn sel. Bon, Lesintespri pa enn dizef, hein? Zezi pa enn dizef, hein? Me mo pe donn sa lexanp la. Ou pe konpran mwa la? Kan ou pran lakok dizef, li enn dizef. Kan ou pran blan dizef, li enn dizef. Vre manti? Kan ou pran zonn def, li enn dizef. Le Père, c'est l'Esprit de Dieu. Jésus, c'est l'Esprit de Dieu. Jésus, c'est le Père. Eski zot pe konpran sa la? Li enn sel, enn sel, enn sel. Ay, ay, ay. Zot pe konpran mwa se matin? Alor, ena kiksoz pou dir, paster, mo krwar an Zezi. Wi, to krwar an Zezi. To pa ranpli de Lespri. To pou ena boukou defayans dan to lavi spiritiel. Se li ki ankouraz twa. Se li ki ed twa. Get ki Labib dir isi, le Consolateur viendra vers vous. Li anvi vinn ver, ayo. Li anvi vinn ver nou se matin. To pe konpran mwa la? Li anvi vinn dan to lavi. Me kan to kre blokaz, kan to kre obstak, li pa kapav rantre. Zordi boukou, wi, paster, mo konn Zezi. Wi, wi, wi. To konn Zezi, me to stil de vi pa kouma Zezi. E la, mo pou dir enn lot zafer. Boukou dir, paster, mo anvi fer kouma Zezi. Paster, mo anvi kontan Leper kouma Zezi. Mo anvi et lwayal anver Leper, parey kouma Zezi ti et lwayal. Si to pena so Lespri, zame to pou ena so karakter. Amen, pastor. Si to pena so Lespri, zame to pou kapav ena so santiman. Si to pena so Lespri, zame to pou kapav viv seki li'nn viv. Ena kikenn pe konpran? Enn de rezon ki fer bann demon pe gagn akse ek lavi kretien zordi, bann kretien ki pa ranpli di Sintespri. Come on, pastor. Le Saint-Esprit, c'est le feu de Dieu dans toi, frère. Amen. Hein? Bann demon reprezant bann mous, ou deza pran enn gato so. Lot fwa la, mo'nn dir sa, non? Kan to pran enn gato so, to poz sa la. Mous la fer letour, zame li pou poz lor gato la. Kan to vinn ranpli di Sintespri, frer, to vinn an fe. Yes. Eski zot pe konpran sa la? Kretien pa kone kouma pou resers Lesintespri, sa ki pli agasan ankor. Mo'nn ekout boukou kretien priye, zame Lesintespri ranpli mwa. E Labib dir, soyez toujours remplis du Saint-Esprit. Zot pa ranpli di Sintespri. E kan to pa ranpli di Sintespri, to pou retourn dan lepese. Wi, kan to pa ranpli di Sintespri, to pou retourn dan lepese. Kan to pa ranpli di Sintespri, to pou ena enn lavi kretien feb, fatige. To dir, paster, mo pe al legliz, paster, mo pe donn ladim, paster, mo pe servi mem. Non, pa parski fer. To pena Lekonsolater avek twa, to pena enn led. To pena enn helper. To pena personn ki pe konsol twa. E kan to pena kikenn ki fer tousala avek twa, mo frer, mo ser, les mo dir twa, Lavi kretien lor later pou enn penib pou twa. Ziska to kit lakretiente, to abandonn Zezi. E Zezi Kris fer nou enn promes, li dir, "Le Consolateur viendra." Voilà. Le Consolateur ne viendra pas vers vous, mais si je m'en vais, je vous. Zezi Kris dir sa, li dir, ekout sa. Kone bann la ti telman pros ek li, imazinn ou. Non, ou pe kalkil sa, ou ena Zezi akote ou la. Frer, ou ena Zezi dan so lekor akote ek twa la. To pa ti mank nanye. To pa bizin fer okenn konba spiritiel. To pa bizin sas okenn demon. Kifer? Lemet la. Me bann disip ti koumans afole, bann disip ti koumans per. Akoz sa ki mo dir, enn kretien ki pa rod Lesintespri toulezour, toulezour mo pe dir, to pou per pou viv. To pou viv enn lavi pere, to pou per bann sirkonstans. Hein? Yer mo garson dir mwa enn zafer, li dir, "Be nou pa trouv Zezi. Nou pa trouv Zezi, me selman kifer nou donn Zezi ladim?" Mo garson dir mwa sa yer. Mo dir, li grandi, li pe trouv sertenn zafer, hein. Li dir, "Nou pa trouv li, be kouma nou donn Zezi ladim?" Me li dir enn bon zafer. Li dir enn bon zafer. Nou pa trouv Zezi, me so Lespri dan nou. Amen. Ah, donn mwa enn amen isi. Amen, amen, amen. Nou pa trouv Zezi, amen, me so Lespri dan nou. Amen. Linn ale e linn avoy sa Lespri la pou twa ek pou mwa. Amen. Pou ki nou pa viv kouma enn orfelin. Amen, pastor. Kisannla ki kapav konsol twa? Se Lespri de Die. Me kifer to bizin konsole? Parski san Lespri Bondie, nou pou res touzour enn orfelin, malgre nou ena mama, malgre nou ena papa. Eski mo koz enn verite isi la? Mem si to ena, ekout mwa isi, mem si to ena mama, papa, marye, fam, zanfan, be mo pa kone mwa ki nou kapav ena, san Lespri Bondie, to pou toultan res enn orfelin. To pou toultan res enn orfelin. To pou Bondie, kifer mo santi mwa tris? Latristes dan leker, se parski pena lazwa di Sintespri. Kifer mo santi mwa angwase? Parski napena konsolasion di Sintespri. Kifer toultan bann demon regne dan mo lavi? Parski dan mo leker, Lesintespri pankor vinn abite. Si to konpran se matin kifer to bizin ena le Saint-Esprit de Dieu, ekout mwa bien, boukou konba pou arete par limem. Boukou konba pou arete par limem. Otomatikman, li pou arete. Akoz sa, mo toultan dir sa, zame mo trouv dan Actes des Apôtres, mo trouv bann la rod loto, lakaz. Zame mo trouv dan Actes des Apôtres, bann la rod sa, mwa. Zame, zame. Zame mo trouv sa, mwa. Ou deza trouv sa, ou? Get bien dan Labib, si pa sa bann problem ki nou ena zordi la, si pa dan Labib, bann la ti ena sa bann dezir pou rod sa bann kiksoz la. Non, non. Ti ena problem familial, ou get enn ti kou, ou dir mwa, dan Actes des Apôtres, kan Lesintespri desann, si pa bann la ti ena bann problem la. Pa ti ena, ou kone kifer? Kan Lesintespri desann, zot inn telman ranpli. Yes. Demon mem, res lwin, frer. Yes. Zot pe konpran sa la, res lwin ek zot fami, res lwin avek zot larzan. Labib dir mwa, bann la prospere, frer. Amen. Eski ou pe konpran mwa la? Eski ou pe konpran mwa se matin? Alor, le Saint-Esprit, se sa mem lakle, se sa mem Lespri ki to bizin dan sa dernie letan la, pou ki to kapav avanse dan lavi. Amen. Zot pe konpran mwa la? Nou bizin paster, wi, to bizin paster, me ekout mwa bien, Lespri de Die ki pou rant alinterier de twa. Paster pa pou kapav rant alinterier de twa, li. Eski zot pe konpran mwa zordi la? Yes, amen. To bizin lom de Die, wi, to bizin, li bizin ansegn twa laparol de Die, me ekout mwa, le Saint-Esprit bizin abit dan to lekor. Amen. Ena kikenn pe konpran mwa se matin? Nou aplodi Zezi Kris bien for, silvouple. Alor, nou pena swa e nou pa pou kapav sorti andeor sa. Nou pa pou kapav sorti andeor sa sistem la. Zezi Kris inn donn sa parol la, li dir ki enn lavantaz ki ale, li dir, si mo pa ale, le Saint-Esprit pa pou vini. Mintnan, nou pou get kat kiksoz ki le Saint-Esprit ete. Avan sa, les nou lir enn verse pou ki nou kapav aprann, kouma zot kone, se matin, nou dan enn letid, enn letid pou ki nou kapav devlope. Actes des Apôtres, chapitre 2, le verset 2 et le verset 4. Get ki Labib dir isi? Le jour de la Pentecôte, ils étaient tous ensemble dans le même lieu. Kan Zezi Kris dir ena lavantaz ki mo ale, Zezi Kris dir zot, bann disip, atann ziska Lesintespri desann. Zot pe swiv mwa isi? Atann ziska ki Lesintespri desann. E mo toultan dir sa, dan lavi d'enn kretien, bizin ena enn zour kot to'nn viv Lapantkot. Amen, paster, verite. Bizin ena sa zour. Mwa, mo rapel sa, ti enn fevriye sa. Sa zour la, Lesintespri inn plonze dan mo lavi, frer. Amen. Bizin ena enn zour kot to'nn resevwar enn lape ki lemond pa kapav donn twa. Amen. Mo pa pe koz profesi, mo pa pe koz linpozision de min, non. Kot to mem to'nn telman dezir Lespri Bondie, kot Lesintespri dezir, mo vini zordi. Parey kouma zour Lapantkot, zordi se to Lapantkot. Amen, paster. Bizin, to bizin viv sa. Ekout mwa, zordi dimoun, mo kapav koz enn verite se matin. Zot pe zis anvi vinn dan legliz, zwenn enn paster pou ki zot problem regle. Problem pa pou arete lor later. Dezole. Al demann bann dimoun ki ena 100 an, eski zot problem inn arete? Ayo, mo dekouraz zot la. Mo dir enn verite. Problem pa arete? Pa pou arete. Me ekout mwa bien, to kapav vinn pli for ki sa bann problem la. Amen. To kapav vinn pli for ki sa bann sirkonstans la. Amen. To kapav vinn pli for ki sa bann sirkonstans difisil dan lakel to pe viv. Kan to et ranpli de Lespri de Die. Mo toultan dir sa. Ekout mwa, pa perdi zot letan, silvouple. Akoz sa tou dimoun panse bann paster pena problem. Ou krwar sa? Mo ena pli boukou, defwa mo ena pli boukou problem ki ou. Akoz sa dimoun pans sa defwa. Me se fo, se vous, ki ou panse? Ou mo pena sim pou peye, sou seki ena sim pou peye? Ah, ou panse si sou seki ti provizion? Mo pa bizin, nou tou parey la. Me ki diferans ena? Kan to etidie laparol de Die, to al konpran ki Zezi Kris inn dir koumsa, "J'ai vaincu le monde." Amen, paster. Ayo. Mo'nn vink bann sitiasion. Mo'nn vink sa bann problem la. Alor, kan to get Zezi Kris, to'nn trouve, ekout mwa legliz, akoz sa Zezi Kris inn vinn dan lekor. Ki li'nn montre twa? Li osi li ti fin. Li osi li ti ena problem. Li osi li ti ena sirkonstans. Ki manti sa? Ki Zezi Kris pa ti ena problem? Li pa ti bizin pey tax? Li pa ti dan bor tanpet inn leve? Li osi li ti ena bann sirkonstans. Defwa bann la dir, non, Zezi pa ti ena problem. Frer, get bien, get bien Labib. Get bien Labib si Zezi Kris pa ti ena bann sirkonstans. Dan zardin Zetsemane. Pa apel sirkonstans sa. Me ekout mwa, Lesintespri ti a linterier de li. Eski ou pe konpran? Limem li bizin resevwar, kan li fini pran batem, ki'nn arive, Lesintespri de Die inn desann lor so lavi. Amen. Eski zot pe konpran sa? Me paster, li ti Die. Wi, li montre twa lom ki to osi to bizin pas par enn batem ki apel le baptême du Saint-Esprit. Amen. Li montre nou sa. Akoz sa, mo pa dakor ek bann doktrinn ki pa dakor ek batem delo, pa dakor ek batem di Sintespri, ou la, se kwa sa? Se kwa sa? Zezi Kris kler lor la. Eski ena kikenn pe konpran mwa se matin? Amen. Alor, li inportan, to bizin viv Lapantkot. To bizin viv sa. To bizin aprann viv, kouma mo'nn explik sa dan 5 semenn ki ti ena 5 reyon la. To bizin lev to nivo. Parski problem pe kraz mwa. Lev to nivo de lonksion. Lev to nivo de konsekrasion. Si to res an plas, to pou depann lor paster. Paster, donn mwa enn profesi. Paster, donn mwa enn gerizon. Paster, fer koumsa, paster. Paster, pous mwa, paster. Non. Non, mo frer, detronp twa de sa. To bizin enn pwisans. Amen. To bizin kwa, enn pwisans. Paster, mo fatige pou vinn legliz. To pena pwisans. Paster, mo dekouraze dan lavi. To pena pwisans. To pena enn pwisans. To bizin laprezans de Die, to bizin enn pwisans. Ena kikenn pe konpran mwa se matin? Amen. Get ki Labib dir dan Actes des Apôtres, chapitre 2. Tout à coup, il vient du ciel un bruit comme celui d'un vent impétueux. Nou trouv sa? Hein? Et il remplit toute la maison où ils étaient assis. Et ils furent tous remplis du Saint-Esprit. Ekout mwa, mo pou dir enn zafer, premie fwa ki Lesintespri inn tom lor later, sete dan legliz ki ki apel lasam ot. Amen, paster. Bann dimoun ki pa kontan vinn legliz, pa gagn letan, paster, travay, paster, pa gagn letan, travay. Zame to pou viv dan viktwar. To pou kontign pran telefonn, to pou kontign plagne kouma toulezour. Paster kone problem. Paster kone problem. Non, sorry. Sorry, sorry. Paster David pa pou kapav fer. Boukou kiksoz pa pou kapav fer pou twa. Mo priye pou twa, apre ki mo fer? Me kan twa to konpran, mo bizin Lespri Bondie, mo bizin sa pwisans la pou konbat tou bann pwisans satanik ki pe rod atak mwa, tou bann lotel ki pe lev kont mwa, tou bann problem zenerasionel ki pe lev kont mwa, tou bann persekision ki pe lev kont mwa. Mo frer, mo ser, ekout mwa bien. Kan to pran sa desizion la, to konpran sa, to lavi sanze a zame. To lavi sanze a zame. To bizin sa pwisans la. To bizin sa pwisans la. Ayo, paster, mo dan lalkol, mo dan ladrog, paster, mo dan bann vis, ekout mwa. Enn pwisans ki pou fer sa bann pwisans demoniak la ale. Amen. To mem nanye pa pou ale, mo frer, mo ser. To bizin pwisans, paster, mo fami, paster, mo mari, ekout mwa bien. Zour to ranpli avek lapwisans de Die, sa mari la sanze sa. Amen. Sa fam la sanze sa. Sa kikenn la sanze. Eski ou pe konpran mwa la? Zour ki to vinn ranpli de Lespri de Die, to koumans leve, to dir, Sintespri, mo anvi ena mo zour de la Pantkot. Mo frer, to lavi transforme. Amen. Fode to ena dezir la. Fode to anvi sa. Dimoun nepli anvi Sintespri mintnan. Segner, mo rann twa gras o nom de Zezi. Amen. Bann ti lapriyer 2 minit, 3 minit, 5 minit, pa pou sanz to lavi sa. Leve, leve. Eski leker pe konpran mwa la? Leve, priye, ogmant enn tigit letan dan lapriyer, ogmant enn tigit letan dan lezenn, ogmante. Ekout la, mo frer, mo le dir enn zafer, hein? Ena enn zafer ki toultan pourswiv nou, se lepese. Tou, manti sa? Eh frer, li mwa, li ou, li ou, li mwa. Li pe inport ki apot, profet, pe inport, lepese toultan rod nou. Me ou kone ki fer nou tenir? Mem si nou et tante, me nou pa tom dan lepese, se Lespri Bondie. Amen. A sak fwa ki to et tante, Lespri dir, eh, enn pese sa, fer atansion. To pou lir sa la. Me to bizin enn dezir. Amen. Zot pe konpran mwa se matin? Amen. Ena enn dezir. Paster, mo'nn al enn bann legliz, paster, zame mo'nn konpran se kwa le Sintespri. Zordi se to zour la. Amen. To bizin fer lexperyans zordi la. Amen. Eski ena kikenn pe konpran sa la? To bizin fer lexperyans zordi la. To bizin resevwar sa pwisans la zordi la. Eski ena kikenn pe konpran seki mo pe dir? Amen, paster. Ils furent tous remplis du Saint-Esprit et se mirent à parler dans d'autres langues selon que l'Esprit leur donnait de s'exprimer. To bizin konpran sa. To obligatwarman bizin konpran sa. To obligatwarman, bann kretien ki pena Lespri Bondie, pa pou fer explwa, pa pou fer explwa ek Die, pa pou fer explwa, ekout mwa, demon pou kontan twa plis. Ou kone ena zis de lespri ki pe kontrol lemond. Lespri de teneb ek lespri lalimier. Ou manze? Ena trwa lespri? Non, ena zis de lespri ki pe kontrol lemond. Dan lom, ena zis de lespri. Ena lespri teneb ou lespri lalimier, lespri de Die. Me kan to pa ranpli, kan to pa deborde, mo frer, mo ser, lediab pou dir, bann, ofet, mwa, mo toultan reflesi sa koumsa. Lediab kontan bann kikenn ki zame ranpli de Lespri de Die. Zot kontan Zezi, hein? Zot kontan Zezi kouma enn akter. Zot kontan Zezi Kris kouma enn kikenn ki fer explwa. Enn fanatik. Me ekout mwa bien, se lespri ki arive. Akoz sa ou trouve, to kapav kontan Zezi, to pa viv dan lamour. To kapav kontan Zezi, to pa viv dan lepardon. To kapav kontan Zezi, me to bann parol blesan lor dimoun. To kapav kontan Zezi, to pa kontan servi li. To kapav kontan Zezi, to pa kontan gagn zam pou li. To kapav kontan Zezi, me to pa kontan evanzelize pou amenn bann nouvo dimoun dan legliz. To kapav kontan Zezi, me to pena leker soumet. To kontan Zezi twa, me to pena karakter de Zezi. Kifer? So lespri pa dan twa. Mo toultan dir sa, kalkil sa bien. Reflesi sa bien. Ou ena enn computer. Nou pa pou dir enn laptop, nou dir enn computer, ok? So lekran, so CPU ek so mouse avek so keyboard. Ok? To kapav dir mwa, paster, mo ena lekran, paster, si to pena CPU, nanye pa pou marse ladan. Nanye pa pou pase. Ou pe konpran mwa la? To kapav, paster, mo ena, paster, mo dir, mo ena enn computer. Wi, ki to ena? Mo ena zis lekran. CPU la to pena, me sa pli inportan la. Eski zot pe konpran sa? Alor zordi, akoz sa ki mo dir, boukou fanatik de Zezi pena karakter. Boukou fanatik de Zezi pa kontan servi Bondie. Boukou fanatik pa kontan evanzelize. Boukou fanatik de Zezi, me selman pa kontan Zezi. Zot admir. To kone, to pa kapav dir to kontan Zezi, to pa kontan so prezans le dimans pou vinn legliz. Sa se enn de pli gran grav problem ki ena dan nou pei, sa. Kan to tann dimoun kor Lesegner, frer, mwa Lesegner, Lesegner. Wi, Lesegner. Komie zam to'nn amene pou Zezi? Mwa, kan mo kontan mo madam, mo'nn aste kiksoz, mo'nn donn li? Hein? Mo'nn aret al zwe foutbol, mo pas letan ek li? Demann amen isi. Hein? Mo aste kiksoz pou li, mo pran so par devan dimoun, mo kontan li, kan dimoun koz li, mo defann li. Eski ou pe konpran sa la? Mo pran li swin, mo vetir li, mo abiy li. Me twa, to kontan Zezi, ki to'nn fer? Parski Lespri de Die pa dan twa. To konpran sa la? To'nn get Zezi kouma zis enn mit ou enn imaz. Me ekout mwa, kan so Lespri vinn dan twa, kan to koze, se Zezi ki koze. Ay, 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 ay. Hein? To santi enn dezir pou al gagn zam. To santi, mo bizin elv enn tigit dan lapriyer. Eski zot pe konpran sa la? Alor, bien pou, akoz sa boukou dimoun pe galoup zordi deryer paster, profet, pe galoup deryer tou bann om de Die ki ena. Mo frer, mo ser, mo le dir ou, kontan mwa, respekte mwa, siport mwa, ed mwa. Wi. Li inportan ki to fer seki to paster, parski nou bizin viv lwayal. Amen. Me mo le dir twa enn zafer. To bizin Lespri de Die. Amen. Hein? To bizin. To bann sirkonstans pou ale kan to isi, to leve. To dir, Segner, mo bizin twa. Amen. Hein? Se pa zis paster ki bizin fer priyer 1 er tan, 2 er tan, 3 er tan. To isi, to kapav fer sa kot twa. Amen. Se pa zis paster ki bizin zene pou sas demon lor twa. To isi, to kapav leve zene. To isi, to kapav leve konsakre. Eski to pe konpran la? Amen. To isi, to kapav leve dan gramatin, lindi, mardi, merkredi, nou matin de priyer, to isi, to kapav leve. Amen. Eski zot pe konpran sa la? Amen. Ekout mwa, napa zwe ek lepese, napa zwe ek lediab. Napa zwe ek li. To fer pares, lediab pou asiz ek twa. Wi. Napa fer pares, hein. To fer pares, lediab pou asiz ek twa. Dir paster, mo'nn konpran. Paster, mo'nn konpran. Premie zafer ki Lesintespri fer, li trouv dan Efezien le chapitre 3, le verset 13. Efezien le chapitre 3, le verset 13. Get ki Labib dir isi, zot pe swiv la? Aussi, je vous demande de ne pas perdre courage à cause de mes tribulations pour vous. E la, mo le koz avek bann fis, bann kikenn ki al legliz. Kan zot trouv zot paster pe pas enn sirkonstans, zot bizin pa perdi kouraz. Amen, pastor. Zot bizin pa dekouraze. Hein? Zot pou remarke lapot Pol, seki lir Labib kone ki mo pe koze. Boukou fwa, li toultan dir sa bann la, so bann fis, pa perdi kouraz akoz mo pe pas bann problem. Non, vinn enn sours de benediksion pou to paster. Amen. Amen. À cause de cela, je fléchis les genoux devant le Père, duquel tire son nom toute famille dans les cieux et sur la terre. Apre nou kontign lir, li dir, afin qu'il vous donne, selon la richesse de sa gloire, d'être puissamment fortifié par son esprit dans l'homme intérieur. Savedir seki mo pe konpran, ki fer dimoun dekouraze, zot pa et fortifie puissamment par l'Esprit de Dieu. Amen. Verite, pastor. To konpran ki fer to pa gagn kouraz pou to vinn legliz? To konpran ki fer to dekouraze akoz patron inn dir sa? To konpran ki fer to dekouraze akoz fami pa manz bien, pena larzan? Parski to pa fortifie dan Lespri Bondie. Preach, pastor. To inn trouv sa isi? To pa fortifie dan Lespri de Die. Me kouma to pou et fortifie dan Lespri de Die? Kouma to pou kapav fortifie? Kan to pas letan dan laprezans de Die. Kan to pas letan avek Lespri Bondie. Ekout mwa, li sinp sa. Mo pas letan al gym. Mo koumans lev barbel, pas letan. Ki mo pe fer? Mo pe fortifie mo bann misk. Ou pe konpran mwa la? Demin ou dir mwa pran frer Benjamin, lev li, avoy li laba. Mo pou fer li, ou kone ki fer? Parski mo'nn pran, ayo, mo'nn fortifie mwa. Eski ou pe konpran sa? Alor, de la mem manier ki ena lekor, isi li koz lom interyer. Donn nou sezi, de dernie mo, de dernie mo. Lom interyer. Zame kouma lom interyer. Ankor enn fwa, lom interyer. Ankor enn fwa, lom interyer. Ki savedir lom interyer? Mo poz enn kestion lot fwa la, mo repoz kestion la. Kot dekourazman trouve dan to lekor? Kot pa gagn lanvi pa legliz trouve? Kot trouve sa? Kot trouve sa? Kot trouve sa depresion? Kot trouve sa dan latet, dan leker? Kot trouve sa? Opresion, kot trouve sa? Se kwa lom interyer, paster? Ki fer to dekouraze, aye, kouma to gagn enn move nouvel, mo ti koz sa zedi dan reyon delivrans. Kouma to gagn enn move nouvel? To lekor bon, hein? To disan pe fonksione, to lavenn pe fonksione, to leker pe bate, to servo pe fonksione. Me ki fer to net abat? To lom interyer, se to lam. To lom interyer, se kwa? To lam. Le Saint-Esprit bizin fortifie to lam. Dir, dan mo lam, ena mo volonte. Eski ou pe konpran sa la? Sa volonte ki to ena pou to al legliz. Non, ah, mo santi mwa bien zordi mo pa al legliz. Ki fer to ena enn bon volonte? To anvi al evanzelize, to ena enn bon volonte. To pa anvi al legliz, to ena enn move volonte. Ou pe konpran kot problem la vini? Remark bien, bann legliz pli pwisan ki ena lor later, se bann legliz ki ranpli ek Lespri de Die. Amen. Eski zot pe konpran mwa se matin? To lom interyer, eski li feb an se moman, swa li for? Eski to lom interyer li afekte par bann sirkonstans, swa to lom, bon, kan mo pe koz lom interyer, mo pe koz osi fam interyer la, amen, amen, hein? Non, mo dir, paster, ou vinn legliz bann fam sa kout la. Non, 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 Labib ki dir sa, pa mwa, Labib ki dir sa. Amen. Kan li pe koz lom, li pe koz osi lafam la. Donn mwa enn amen isi. Eski a linteryer de twa, om e fam, eski to feb, swa to for? Afin qu'il vous donne selon sa richesse dans et de sa gloire d'être puissamment fortifié. Paster David, mo ti dan enn vis, mo'nn vinn legliz, ou'nn fer delivrans, paster, mo'nn gagn delivrans. Demon la inn ale, paster. Apre kelke tan, ki'nn arive? Mo retrouv mwa retom dan mem vis. Ki'nn arive? Kot ki'nn arive la? Explik mwa ki'nn arive? Kouma demon la inn retourne? Se parski to lom interyer inn res afebli kan demon ale. Dekourazman ale, pe inport ki problem ki existe, hein, kan tousala ale, to bizin et fortifie par Lespri de Die dan to lom interyer. Amen. Donn mwa enn bon amen isi. Amen. Eski ou pe konpran mwa la? Se to lam ki kontrol to lekor. Amen. Dan to lam ena to volonte, ena to gou. Mwa, mo kontan kouler rouz, twa to kontan kouler ble. Nou kapav pa tom dakor lor la la. Zot dakor ek mwa? Mama Zana kapav dir mwa, to kone, mwa, mo kontan kouler ble. Mo dir li, mwa, mo kontan kouler rouz. Li redir mwa, mwa, mo dir twa, mo kontan kouler ble. Mo dir li, non, to bizin pa kontan. Li dir mwa, non, mwa, mo kontan. Me ekout mwa. Se so lam sa. Se so gou. E mwa osi, mo gou res mo gou. Eski ou pe konpran sa la? Alor, eski to lom interyer li et fortifie ou pa? Eski to lom interyer vremem li dan enn pwisans? Eski li for? To pou retom dan lepese, les mo dir twa fran, to pou retonbe sinon. Lavi spiritiel enn konba sa, se pa mo al legliz zordi, apre fini. Mo al legliz demin. Non, ekout mwa, travay lor twa. Donn mwa enn amen isi. Travay lor tomem. Kretien al legliz, me pa le travay lor zot mem, zot le paster fer tou pou zot. Paster, nou met program lamer, parski zot pa le lamer. Paster, nou met program isi, parski zot pa le. Paster, nou kas gard isi, parski zot, me to pena volonte pou kas gard isi. Zot pe konpran seki mo pe dir zot? Non, legliz se enn lekol kot aprann twa pou develop twa. Amen. Me pratik, se twa ki fer. Donn mwa enn bon amen isi. Amen. Zot pe boude ek mwa se matin, non? Hein? Alor, to lom interyer bizin et fortifie. Ena dimoun sa, 365 zour, li dekouraze. Kifer to dekouraze? Ena dimoun ena pli problem ki twa. Zot anform, zot zwaye, zot dan lape. Me kifer twa, parski to pena lapwisans. To trouv sa dezavantaz la? E sa bann dimoun la pa konn Zezi, paster, bann la bien konn Zezi. Bann la kapav konn Zezi plis ki mwa, mo konn Zezi. Akoz sa, mo dir, konn Zezi pa pou sanz twa. Sorti deor la, dir, "E, to konn Zezi?" To dir, "Wi, ta mo konn Zezi." "E, to konn Zezi?" "Wi." "E, to konn Zezi?" Tou dimoun, kan to vinn dir, "Kisannla konn Zezi la?" Ou gete komie like ou gagne. Zezi enn gran personaz sa. Me pa tou dimoun ki ena so Lespri. Pa tou dimoun ki, ou konpran sa la, pa tou dimoun ki ena Lesintespri. Zot kone, se geri. Ah, bann om de Die la, li pou fer demonstrasion. Sa li kone, me limem, eski li ranpli? Mo kapav priye pou twa, sas demon ki ena. Demon la ale. To pa ranpli twa, demon la retourne. Mwa ki dir sa, laparol de Die dir sa kler. Dan enn delivrans, komie fwa mo explik sa? Komie dimoun inn dir mwa, "Paster, yer mo gagn kour, paster, bann demon inn retourne, paster, mo retonm dan bann vis." Paster la vinn pran tor la. Mo pe dir vinn legliz. Mo pe dir, vremem, mo pe dir, mo pa pe dir. Mo avoy mesaz, mo pa avoy, mo pe dir vinn dan laprezans de Die. Vinn zot zimnaz ki pou fortifie zot lam interyer. Ou konpran servi sa langaz, enn tigit aster? Hein? Hein? Vinn enn tigit sa zimnaz ki vinn fortifie enn tigit sa lam interyer la. Zot bizin vini. Eski ou pe konpran sa? Li inportan sa. Deziem zafer ki Lesintespri fer. Donn mwa mo dernie verse. Apre mo pou terminn avek avan dernie la. Legliz, eski zot pe aprann se matin? Get ki Labib dir isi, "Quand le Consolateur sera venu", zot trouv sa isi? Kan le Konsolater vinn lor to lavi, legliz, Lespri de ki? Zot konpran sa? Se pa lespri di mansonz. Se lespri de verite. To kapav profetize, to kapav parl an lang, si to ena lespri di mansonz dan twa, to pena Lesintespri. To kapav ena profetize, to kapav servi Bondie tou, si to enn manter. To pena Lespri de, Le Saint-Esprit, c'est un esprit qui cause tout le temps la vérité, li. Ler to fini kot, to enn fanatik de Zezi la, twa, hein? Wi, paster. Mo kol le sang de Jésus lor mo laport legliz, lor mo laport lakaz, paster. Me to pa kone ki Lespri de Die ete. To pou pas akote de to bann benediksion. Ena ki gagn konpran sa? E ki li dir ankor, deziem zafer, "Et il vous conduira dans toute la vérité." Kifer boukou dimoun, zot pa pe kapav viv lavi kretien, viv sa explwa la. E ou kone ki pli fristrasion zordi la? Mo kapav dir twa sa? To kone ki fer kretien fristre zordi la, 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 la? Se pa akoz legliz sa. Non, zot pa ranpli de Lespri. To ena pou pran enn bon desizion. Paster, mo ena pou kit mo travay. To ena kit to travay koumsa san ki Lespri de Die kondir twa. Kan to fini kite, ayo, mo krwar mo'nn mal fer. Ayo, mo krwar mo'nn mal fer. Kifer to mal fer? Mo'nn pran enn move desizion, mo'nn aret vinn legliz, mo'nn pran enn move desizion, mo'nn aret servi Bondie, mo'nn pran enn move desizion. Eski Lesintespri inn dir twa fer sa? Zordi, boukou dimoun, mo'nn santi, paster, mo'nn santi, paster, mo'nn santi. Ki to'nn santi? Nou pa bouz par nou sans, nou. Ena kikenn pe konpran sa la? Nou pa bouz par nou feeling. Mo'nn feel zordi mo bizin pa al legliz. To'nn feel? To pou res toultan feel. Ena kikenn pe konpran sa? Nou pa bouz par nou sans. Nou bizin et dirize par Lesintespri. Me pou to et dirize, fode to et ranpli. Fode Lesintespri gagn akse ek twa. Fode li kapav koz ek twa e ki twa to bizin ekoute. Sa se enn gran problem. Lesintespri dir, "Ey, sa ki to pe fer pa bon." Ey, Sintespri, kalme twa. Mwa ki dan Moris, mwa enn Morisien, mwa tann. Nou, defwa nou panse nou konpran tou, nou konn tou. Eh, bon, nou panse nou ka donn lord Bondie, nou. Akoz sa, ena dimoun vinn donn lord paster. Minwi, kan mo telefonn twa, paster, to bizin pran telefonn. Frer, to ronfle, mo ronfle. Donn mwa enn amen isi, hein. Ki, to sel ki bizin ronfle? Isi, to sel ki bizin dormi? To panse kouma paster, mo lor mo zenou 24 lor 24 pou twa? Pou mwa, defwa mo pa gagn tan priye? Non! To bizin grandi enn tigit, dir ansam avek mwa, matirite. Ah, to res bebe toultan. Kan to fek vinn legliz, mo konpran twa. Me apre 2 an, 3 an, to la, hein, sa bizin arete sa. Donn mwa enn amen isi. Quand il vous conduira dans toute la vérité. To dakor ek mwa? To pe swazir enn kikenn pou to maryaz, pa dir mwa koumsa ki to pa pou konsilte le Saint-Esprit avan. Saint-Esprit, sa mari la pou vinn mo mari sa? Saint-Esprit, sa travay la, li to volonte pou fer sa? Saint-Esprit, eski mo bizin evanzeliz sa dimoun la ou pa? Poz li kestion. Arete zis fonksione koumsa. Eh non, mo pa get Paster David. Ok, Paster David kapav donn enn repons, li kapav donn mem enn move repons. Ki manti ki mo pe dir? Tou konsey ki mo done bon? Pa apel mwa Sin David. Non, me bizin, mo koz manti, mo koz laverite se matin. Eh, vous, ekout mwa, ena sertenn kiksoz, zot bizin aret met lor paster zot ledo. To ena enn pli gran, ayo, to ena enn pli gran Segner ki twa. To ena enn pli gran Segner ki twa. To bizin ena sa konsians la. Me paster, kisannla pou al demande li? Mo demann Saint-Esprit, Saint-Esprit ki mo bizin pres lepep. Saint-Esprit ki mo bizin fer dan bann sirkonstans difisil. Mwa koumsa, demann mwa, mo zot, koumsa mo viv, mwa. Mo mem, mo dir zot zafer, mo ena enn problem. Mo kapav dir zot sa problem la. Mo ena enn grav problem kan mo aste soulie, mwa. Kan mo al aste, mama Joana kone, eh, vous zot, ayo, papa. Mo kapav rant dan enn magazin. Frer, pou mo trouv enn zoli soulie, enn soulie ki mo kontan la, mari problem sa. Me mo'nn fer enn lexperyans, mo'nn fer enn lexperyans. Pou lane, mo'nn aste sa soulie la. Mo rode lor Facebook, mo ti ena enn madam ti pe vann bann soulie, mo ti bien kontan so bann soulie. Parski so bann soulie bien konfortab. Vi ki mo lor lipie, mo dir, mo bizin rod bann soulie konfortab pou ki zenou pa fer mal etou. Aster la, soulie la fini, vous zot. Soulie la pou reste, pa pou reste leternite. Mo telefonn madam la, dir mwa, misie, pena. E mo koumans agase, mo dir, kot mo pou gagn soulie pou lane pou mo mete la? Kot mo pou gagn soulie pou lane pou mo mete? Mo bizin aste enn soulie. E vous zot, ziska mo pe, premie fwa nou sorti, we, nou'nn ale, nou'nn al Rose Hill, pa'nn trouve. Letan mo pe kit Rose Hill, mo tann lavwa la koz ar mwa. To pa'nn demann mwa, si to ti demann mwa, mo ti pou dir twa kot bizin ale. E vous zot, mo soke, mo dir, ziska mo aste enn soulie. Me li vre, to lintimite ek le Saint-Esprit amenn twa pran bann bon desizion. Eski to pe konpran sa la? To lintimite, ekout mwa, napa de, sa ki problem ek nou. Nou tro negliz les choses spirituelles. Mo rant lor Facebook, mo trouv enn magazin. Magazin la dan, kouma apel sa? Dan Trianon. Mo dir, Saint-Esprit, eski mo bizin al laba? Dir mwa, wi, al laba, to pou gagn soulie. Kan mo'nn al laba, mo'nn gagn de soulie. Mo pa'nn pran toulede, mo'nn pran enn sel. Me mo'nn fer enn swa. Me le Saint-Esprit inn inflians mwa. To pe konpran seki mo pe koze la? Lespri Bondie ki'nn fer, li'nn inflians mwa. Le Saint-Esprit pa zis pou dir twa, parl an lang, profetiz lor dimoun. Li pou dir twa le choix de ton conjoint. Li kapav revel twa ki bizin fer pou to lavi. Li kapav revel, to pe konpran, li pou revel twa ki to bizin priye. Me fode to devlop sa. Ena dimoun zame inn dir Saint-Esprit bonzour, frer. Zame. Zame. Ena enn liv ki mo'nn lir, bann premie liv kan mo'nn koumans minister, ki apel Good Morning Holy Spirit. Bonzour Saint-Esprit, par le paster Benny Hinn. E vous zot, sa liv la inn transform mo minister, sa. Liv la apel Bonjour Saint-Esprit. Li inportan sa. Li diriz twa, li konsey twa. Li anvi koz ek twa. Li anvi ena enn relasion avek twa, li anvi ena enn kominikasion avek twa. Li pa zis anvi dir twa parl an lang, profetize. Non, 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 non. Li anvi. Get pou mwa, pran enn soulie. Kouma mo explik sa, ou? Letan mo al laba, mo tann Lespri dir mwa, David, pran sa, sa soulie la pou bien dan to lipie. E vreman, se sa mem soulie ki mo pe servi. Pourtan, to kapav dir, paster, soulie, paster, ou bizin demann Saint-Esprit. Be, krwar mwa, tou konplikasion ki to ena, le Saint-Esprit pou donn twa enn solision pou aret konplike. Ayo. Amen, amen, amen. Tou konplikasion ki to ena, Lespri de Die bizin donn twa enn konsey. Tou konplikasion ki to, paster, mo dir, paster, mo fer kosmar aswar. Ekout mwa, Lesintespri koz twa, priye 1er-d-tan avan to al dormi. Li koze, li pa koumsa, li koze, li koze. Li koze. Eski to pe konpran sa la? Alor, li inportan sa. Il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir. Mo kapav devlop sa. Ekout, get sa verse la bien. E zot spiritiel se matin, zot konpran sa la, zot lavi sanze la. Get bien, get bien sa verse la, get bien. Car il ne parlera pas de lui-même. Lesintespri zame egois li. Kisannla ki ena avoy li? Leper. Si to anvi konn Leper, demere dan Lespri de Die. Li, ayo, to pa konpran mwa isi la. Kifer boukou dimoun pa konpran kan Zezi Kris dir pardone? Parski to pa pe le konpran, soumet a Lesintespri. Kouma to soumet a Lesintespri, otomatikman to pou konpran seki Zezi inn dir. Akoz sa, ou trouve dan boukou, boukou dimoun dir, ta, to al legliz, to pa'nn sanze. Me definitivman, li inn al legliz, li inn konn Zezi, li pa'nn devlop so relasion ek Sintespri. Ou pe konpran seki mo pe koze la? Kan to pa devlop sa ek Sintespri, to pa pou kone ki ena dan Labib. Ayo, be li vre. Et il vous conduira dans toute la vérité, car il ne parlera pas de lui-même. Lesintespri pa vinn dir, mama Joanna, mwa Sintespri, get ki mwa. Non, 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 non. Li pa vinn koumsa, li. Li vini, li vinn explik twa seki Zezi inn dir. Amen. Ayo. To pe konpran sa la? Boukou dimoun dir, paster, mo lir Labib, mo pa konpran. Ekout mwa. Avan to lir Labib, Sintespri, ansegn mwa. Sintespri, koz ek mwa. Sintespri, montre mwa ki Zezi anvi dir. Explik mwa laparol de Die. Mo frer, mo ser, les mo dir enn zafer, kan to trap Labib, to lir, to pou lir li diferaman. To pou lir li diferaman. Parski le gran ansegnan inn aprann twa. To pe konpran sa la? Paster, ou pe dir, bizin pa koz Zezi, bizin koz Zezi, me ekout mwa bien. Get bien. Depi Zezi Kris inn kit later, inn ale, bann apot, tou kiksoz ki zot inn dir, Lesintespri par Zezi Kris. Lesintespri par Zezi Kris. Lesintespri par Zezi Kris. Kominion par Lesintespri an Zezi Kris. Kominion par Lesintespri an Die Leper. Kifer zot toultan plas Lespri de Die avan? Parski nou dan letan de Lespri la. Abraham ti dan letan di Per, Zezi ti dan letan di Fis, e nou, nou dan letan di Sintespri. Eski ena kikenn ki pe konpran sa la? Pli profon ankor, get ki li dir. Et il vous annoncera les choses à venir. To pa bizin al get profet, pey li 300 000 roupi pou li donn twa enn profesi. Lesintespri pou anons twa bann kiksoz ki pe vini devan. Ayo, ena kikenn pe konpran sa nivo la la? Li pou anons twa. To pe frekant enn dimoun, dimoun la kone pou donn twa enn kout kouto, li trair twa. Lesintespri dir, ey, fer atansion. Ena kikenn pe konpran sa? Dimans dernie, kisannla inn koz ek mwa? Lesintespri dir mwa, David, sa de dimoun la, lezot. Eski ou pe konpran sa la? Mo viv, frer, mo viv dan lape. Mo viv dan lape. Kan to ena enn kominikasion ek Lespri de Die dan to bann desizion, ekout mwa bien, frer, to pa pou enn dimoun fristre, twa. To pou enn dimoun alez, to pou dormi bien. Eski ou pe konpran? Enn fam ki ena problem ek so, mo pa kone, me mo santi mo dir sa. Enn fam ki ena problem ek so mari. Ekout mwa, mari la kapav maltret twa, zour twa, bat twa, kritik twa, dir twa tou seki li le. Ekout mwa bien. Si twa to enn fam de lespri, frer, kan to mari pou get twa, li santi kouma enn ping-pong. Ou kone ping-pong? Ping-pong, ping-pong, ping-pong. Kifer ou krwar? To ena lasirans. To ena so prezans a linteryer de twa. To pa depann lor so je t'aime, parski Lesegner li kontan, ou pa mwa, mo kontan twa. Enn konsolasion. Ena kikenn pe konpran sa se matin? To pou depann de Lespri de Die. Zordi kifer dimoun, fransman, mo kapav dir enn zafer, nou dan enn zenerasion ki nou enn zenerasion mank dafeksion. Mwa, mwa, manti, mwa, lor Facebook, ou trouve. To pa kontan mwa, mo pa kontan twa. To pa, hein, la, mo trouv enn sipifisiel ki li la. To ena mo nimero, me zame to telefonn mwa, mwa osi mo pa pou telefonn twa. Me kifer to mank lafeksion koumsa? Mo pa konpran sa. Explik mwa sa. Kifer to mank lafeksion? Eh, pe tro kri seki mo dir. Me bizin dir li. Tout, Rant lor rezo. Eh, lor rezo, sistem ki pe done an se moman la. To pa gagn, eh, to res akote ek mwa, to pa gagn dormi get mwa, mwa osi mo gagn dormi get twa. To ena mo nimero, mwa osi mo ena to nimero. Si to pa sonn mwa, mo pa pou sonn twa. Kifer to krwar? Mank lafeksion. E bann kretien isi pe vinn enn kretien mank lafeksion. Wi! Wi, zot pe vinn enn kretien mank lafeksion. Me sa lafeksion la, Lespri de Die kapav donn twa sa. Les mo dir enn, mo kapav dir enn verite, mo madam, komie lamour li pou kapav donn mwa li? Li kapav donn mwa lamour dan mo lom interyer? Zame! Mo mama, mo papa, komie lamour zot pou kapav donn mwa? Mama, papa, pa Die sa. Mo dir enn verite la. Mama, papa, pa Die sa. Die res Die. Mama, papa res mama, papa. Donn mwa enn amen isi, hein? Wi, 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 wi. Bann zanfan, ayo, paster, mama pa kontan mwa. Pa grav sa, Die kontan twa. Le Saint-Esprit kontan twa. Devlop enn kominion avek Lespri de Die. Paster, mo mari, paster, li met mwa apar. No problem sa. Demann Le Saint-Esprit, vinn mo mari. Hein? Enn fam ki apel Kathryn Kuhlman, ou kone komie, par komie divors linn pase? Yer mo pe fek pe lir ankor so biografi. Zour li kontan kikenn, mo krwar se pa setiem kikenn, se pa siziem kikenn, hein? Le Saint-Esprit dir li, ekout mwa, si to fer mwa vinn to mari, mo elev to minister a enn nivo extraordiner. Lerla ki Kathryn Kuhlman inn leve dan so minister. Lerla ki fer krwar, li ti enn kikenn toultan mank lafeksion. Mama, papa inn briz so lavenir. Sirtou zot ki inn pas par bann blesir interyer. Zot toultan bizin lafeksion ek dimoun. Akoz sa mo dir sa bann fis, bann fi, ekout mwa bien. Mo zot per spiritiel. Mo pa zot papa biolozi, mo pa zot, mama Joanna pa zot mama biolozi. Zot bizin konpran sa, hein? Zot bizin konpran sa bien. Napa rod lafeksion paran ek nou. Mo pou donn twa, mo la pou donn twa laparol de Die. Amen, paster. Si, paster, mo pena papa, paster, mo pena mama, ekout mwa bien, Die to papa. Amen. Die to papa, les mo dir enn zafer. Die to, li pou konpran twa. Kapav mwa mem, defwa mwa pou kapav konpran twa, me li, mwa sir twa, li pou konpran twa. Li pou la ek twa toultan. Mwa demin mo kapav mor, mo ale, hein? Me li, Labib dir li pou res la eternelman avek twa. Eski zot pe konpran sa la? Aret fristre zot, ekout mwa, mwa, mo konpran sa depi bien lontan. Akoz sa, mo redir ankor sa verse la. Lerwa David dir, mem si mo papa, mo mama abandonn mwa, me Leternel pou rekeyir mwa touzour. Leternel pa pou abandonn mwa. Depi mo konpran sa, mem mo papa inn ti met mwa deor, mo bizin dormi dan bwa, mo dir, Segner, dan to plan sa. Segner, mem mo pe dormi deor, Segner, mo dan to plan. Segner, mem li met mwa deor, Segner, mo dan to plan. Mem si zot inn fer bann propo rasis kont mwa, Segner, mo dan to plan. Kifer? Lespri de Die inn vinn mo bann paran. Amen. Amen. Ekout mwa, li enn konsolater, ou bizin les li travay. Amen. Paster, mo madam pa donn mwa ase lamour. Definitivman, mwa, mo dir sa, mwa. Ba, zordi, boukou, mwa, mo kapav dir enn zafer la. Eski mo kapav dir enn verite? Boukou zom, zot madam pa donn zot lafeksion. Kifer ou krwar? Parski dan laplipar de ka, bann madam la mem, zot lafeksion malad. Alor, bann zom lerla, zot nwaye zot dan lalkol, dan lasigaret, dan bann prodwi stipefian. Wi, laplipar bann dimoun, laplipar bann dimoun ki ou trouve zordi, ki ou trouve zordi, ki pe nwaye zot dan bann kiksoz, pou zot bliye zot stres, zot problem, se bann dimoun ki ena enn problem avek zot leker. Se bann dimoun ki ena enn problem ek leker, sa. Kifer? Zot pena enn konsolater. Mwa, toulezour, wi, vous, mo zanfan, kan dimoun kit mwa, Sintespri mo konsolater, may mwa, Sintespri. Sintespri, mo anvi fer enn kalin. Ay, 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 ay. Sintespri, mo anvi viv ek twa. Sintespri, twa, dimoun abandonn mwa, twa, zame to pou abandonn mwa. Laparol de Die dir koumsa, to pou vini eternelman avek mwa. Toulezour mo konfes sa. Eski ou pe konpran sa? Eh, dimoun pa pou viv eternelman, ou, hein? Abraham, Lot ti kit li, frer. Hein? Zozef ti kit so bann paran. Zezi mem ti kit so bann paran, avek moman li al dan, li pa konpran lezafer de Die. Eski ou pe konpran? Zezi mem kit bann disip. Lom pa pou res toultan avek ou. Me Lesintespri pou res toultan avek twa. Amen. Eski to pe konpran sa la? Amen. Li pa pou vinn koz de limem, me li pou vinn dir tou kiksoz ki li finn antann. Le Saint-Esprit est envoyé par mission lor lavi de bann om. Imazinn zot, Die ti ena telman enn gran dezir pou lom, vreman ti. Adan pese, lediab inn gagn akse ek later. Lalwa inn vini. Me apre sa ki inn arive? Zezi, Die finn konsilte e inn avoy Zezi Kris. Vre manti? Zot konpran ki mo pe koze la? Hein? Zezi Kris inn vini. Zezi Kris pa'nn vini, Zezi Kris inn vini. Me malgre Zezi Kris inn vini, Die ti ena touzour ankor enn proze pou lom. Malgre later pa ti ena enn form, parski kifer Zezi Kris, avan ki Kris vini, premie Adan inn pese. Non? Premie Adan inn pese, linn ouver, linn donn sa lakle la. Me Zezi Kris, malgre linn pran sa lakle la, me Die ti ena ankor touzour enn plan. Se lamem ki Zezi Kris dir, li ena lavantaz ki mo ale. To trouv sa, kan ou servi Bondie, kan ou servi Bondie, ou pou toultan rod lavolonte de Die. Ou pou toultan rod lavantaz Bondie. Ou pa pou get ou lavantaz. E se seki Zezi Kris inn montre nou. Alor, apartir zordi, mo le ankouraz zot pou konpran sa. Devlop sa karakter la avek li. Devlop sa lintimite la toulezour. Sintespri, explik mwa sa. Dan tou, mwa mo dir dan tou. Mem ant de gato, li kapav dir twa lakel gato pou manze. E ou la, ou. Ki ou pe limit li, kifer? Ou pe limit li zis pou legliz? Sintespri, mo bizin al legliz gramatin? Se pa enn kestion ki bizin poz Sintespri, sa. Tou kiksoz spiritiel, Sintespri dakor, li. Le zenn, le Sintespri dakor. Tou kiksoz spiritiel, ou pe konpran mwa la? Li dakor avek le soz spiritiel, li. Me ena bann direksion ki vremem nou bizin ekout so lavwa. Mo explik sa pandan 5 zour la. Kouma ekout lavwa Bondie? Se par Lespri de Die. Li tousel kapav, mwa, mo kone ki mo pe dir mwa, toulezour la, koz ek li, devlope, aprann ekoute, aprann ekoute, aprann ekoute, aprann ekoute, devlope, koze, aprann ekoute. Koze, aprann ekoute. Koze, aprann ekoute. Li kapav dir twa, al ouver enn verse. Li koz ek twa par sa verse la. Hein, paster la fer enn predikasion, ekout sa. Le Sintespri servi sa predikasion la. Enn deziem, enn dimoun, enn kretien, dir, "E, to kone, mo santi Bondie donn mwa enn parol konesans pou twa. Sa, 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 koumsa." To dir, "Mersi Sintespri." Eski zot pe konpran seki mo pe dir? Devlop sa. Napa fer ki, ekout mwa kretien, mwa mo pou dir mwa. Tro boukou kretien pe viv par zot mem, akoz zot inn feel the presence of God. Akoz zot inn feel laprezans de Die. Pa zis feel kominion. Asize koz enn tigit, Sintespri, ki to anvi pou mo lavi? Mo bizin rant dan sa travay la? Mo bizin rant dan sa travay la, Sintespri? Eski sa travay la, twa ki'nn avoy sa? Sintespri, sa mari la, sa fam la, twa ki pe donn sa la? Sintespri, eski vremem mo anvi, to pe apel mwa pou fer sa minister la? Eski vremem Sintespri sa? Demann Sintespri, demann li, pa, mo telefonn paster la, vini. Non, demann li, sa ki apel kominion. Sa vedir kominion. Enn kominion, enn relasion, ou pe konpran seki mo pe dir ou la? E sa pou anfant kiksoz. Sa pou anfant to, les mo dir ou enn zafer. Bann kretien ki pe viv san konsey di Sintespri, se bann kretien ki pe viv avek enn eta despri depresif. Kouma zot konsol zot avek bann lezot kiksoz la. Ou pe konpran sa? Pa bizin depann lor nanye. Depann, nou ena enn gran Sintespri. Nou ena enn Sintespri ki vremem la, anvi fer kiksoz pou nou. Me ekout mwa, to tousel kapav blok li. Kouma to blok li? Mo kapav explik zot sa? Kouma to blok li? To pa pas letan ek li, hein. To pa konsian. To ena konsians la ki ek twa, to ena sa? Eski to ena sa? To ena, e non, Sintespri ek mwa la. Avan mo vinn dan biro la, mo ti ena enn febles, e vous êtes enn febles, 5 zour zenn nou fer. Mo enn febles. Mo dir, mo pou pratik sa predikasion la avan ki mo vinn prese zordi. Mo koumans koz, mo, Sintespri, to bizin donn mwa lafors sa. Mo pena lafors la. To bizin ed mwa, mo koumans priye, Sintespri, ed mwa, ed mwa, ed mwa. Baw! Mo tann enn lavwa dir mwa, David, rantre, mo pou donn twa lafors. Mo dite, mo pankor fini bwar. Dir mwa rantre, mo pou donn twa lafors. Ou pe konpran sa? Kan to gagn lavwa, kan to gagn direksion dan Lespri de Die, sonn sa. Plis ki enn profesi. Labib dir laprofesi nou konn an parti. Enn profet pa pou kapav rakont twa to lavi 100%. Mem si li kone, si pa to granmer, si pa to nimero lipie, si pa to nimero soulie, si pa to nimero telefonn, li pa pou kapav rankont twa tou. Me le Saint-Esprit, li pou revel twa tou lavenir 100%. Booste twa, remont twa. Eski nou pare se matin pou pas enn moman dan laprezans? Nou met nou debout, silvouple.